Inche nkuru Dr. Perry Kenyo, ninche mo director of Chache Konyoro. Bono chikura nchigenderete twa kore campaign twa kore tigoro rogo torega esege tuo ye tora ye chai kolonchi TV twa babekeire eriegara bari mimba korose kero bago chabaganyitigali abantu baito wonko basaba mambia litukuria ichuma moche mubuke ntuko mwake ekura eriegere na litora nyoro bogui egetuo gekuru enseyemo iguru igomo ikega mambi mukura mangana naende mumaete mambi na mangana ya matango igombo ya moche mambi mukore naende mugende campaign mbuya gendere ya gendera naende mbuya yaera igongo saba kamuranje musoka so bonge abali monyanchete naende ninde no bomaene ngegipindi eke naende muangeire ekiagera mangi na bakoreira ari na batebiri goeta kerona itiri kitundu bali mumanyete rero igomukuriera chiringe 24 kuri 17 mumanyete rero epona asitu abaita sarasini naende mbangete mbaya 40 nkimutangiranire mbaya 40 na 50 gochiguru igo abantu baminto kamuranje inchuo mwake chikura monge amagoro ngende nkikuba bwaterie bintu byaino byonsi ebikare Mombasa nebire Nairobi monyore kibese kino bunabalimi abantu balia tokobori chikura ikanya gotora abantu batatu rero oyo minto ayuma narueto agantigera eriegere imbeninche inkuira abantu bali baye konya bali kumusupport igobono korurero manyanga mambia muna mogocha ebicha ya ayuma nebo tobeke kuro beke kura seyane ekiagera nincha atigerete chikulechu onye kwarengara tinere mbekere ne chagendere kubatebia mu mbekere chikulechu chieno kamuranje twatakire tosuke koru kiwango kingine ntoliko bera se tuarenge gototagete tusukie ekiagera maombi yetu ni kuenda kiwango ya juu naende na kie kitogendere takoteba abalimi baminto tole nabwa mba supported mbanchete na baragumba tebe ke bagoteba eriegere mumanye kweringa nimbwate ground kiane kiwo support mobeke chikura ekra mwabeke chikura chiri twamanyinga nabo mekora nero rende tegwa tikisiribu na ndeta na manone chae igocha kona koya kujibe sanjira kona kubaonjora ayabuna kwabo kwa kumwa olenga linganke nyorugwe kanamba igale namba ibere mumobekere kura atangaswe atwa kibesa egendo tokene kibesa tobe kumubuko obokora bwe chao bonge bwato chara kurmaga bono tutobotageti toteto enda busio abantu baminto otoko banyoria lituko lya mambia na litorega igese tora NCV1 jitundu bali ange sana no togocha kobekera mumo kaso bonge tobeke chikura se mambia egere oirane mapema gotika ekero kwa bekire chikura se mambia ukobekera togita apel kenyoru nona ekere chaye te ko yukurwa ni ko chaye to nyanya kura tumbali asengencho aba director abarona none besa yo kaba to era undi ni ba to besa irengia ni ba to bairani nanda se omwako wa myakende ekere bamende witani ase chibato